Shalom. Shalom. Kami sian paralado AKBP Bandung. Pak Jolo Pasatami, selamat hari Minggu keluarga. Selamat hari Minggu. Dohot selamat beribadah, Tuhamu amanami, inanami, dohot tusude na poso, na adong di gereja tahun, dohot na adong di bekas tabe, na mandohoti permingguan sarion melalui live streaming. Buat anak-anak kami sekolah minggu yang ganteng-ganteng, yang cantik, terima kasih sudah dengan semangat, penuh sukacita bersama-sama kita beribadah. Oleh karena itu marilah kita tenang beribadah, ikuti peribadahan kita karena ini di rumah Tuhan. Gor ni perminggu tas darion, ima minggu paupaton, dung Epipanias, dohot minggu keluarga HKBP Bandung. Dohot topik Jahobado, Partano Batoan, Jalah Hapurusata. Andorang tamulai lahoma mengoti perminggota, taparadema di bagasan serep niroha, ate-ate dua pikirata, di bagasan tangiang naohom. Amin. Damang dainang yana kondo sude keluarga na ni halongan ni Yesus Kristus. Tamado hita mandok moliate. Disaluhut pandonganion, dohot pangarmoton ni dibata, di sude padalanan ninggoluta. Di minggu saderion, di patupa huriatado, Minggu keluarga na parjolo di tahun 2025. Asima rohani di bata, saya diiring-iring, jala di pasu-pasu maganup keluarga ta marsada-sada. Mauliate ma di Tuhan debata ama, anak na Tuhan Yesus Kristus, dohoton di porbadia, disude dengan basa na naong hujalo hami. Dongani mahami, di bagasan holong ni roham. Hita nasa punguan, ruas ni hurian ni Tuhatan na masih haulongan hita, di bagasan Tuhan Yesus Kristus, tapuji maguarna, atau saya jongjong mah hita di uluan manatap-natap dopak tupahan, saya cupang mah di hita akan nani luluan, jala dapat mah akan najinalahan. Asa disi disuruh disi disitata. Ia disi hita marpungu dua tolu halak marpungu. Disi masaur jala saat pasu-pasu sian Tuhan debata. Huria ni Tuhata, di bagasan minggu tas sadarion, tasomba madebata, naung maringan di tonga-tongata. Godang matongon na dibinahin ni Jehovah Tuhita, jala mahilas ni roha mahita. Akan na marilu-ilu lau manabur, marulup-ulup sogot lau manggotil. Mardalan-dalan pe ibana huhut tangis, pausung-usung si sabur honon, rodi ibana sogot mangusung akat tibalanna. Ido tutu, saya cupang mah di punguata mar hite-hite, pesta bona taonon, songon pandohan namandok, mar sinem-sinem do uruk-uruk, mar silam-silam aik toba, nama godang dang marungut-ungut, dakdanak, remaja, dohot na poso marlas ngeroha. Ido tutu, ay tinapul bulung bira, ditoru ni hau torop-torop, nunga marpungu hita maria-ria, huhut ma marolop-olop. Disondoha hamu akadongan nahilongan, diju tuha tedohita, asa manjalo hatiuron sian ibana, ay Jesus do panondang, jale disuruh asa masin nondang palitota di jolo ni halak. Asa di ida portibion, pambahenatan adenggani, gabi dipuji selalu portibion, tuhatan na Bandung gijangi. Disodo hami Tuhan,
Nungarari hami memuji pasangap goarmu nabadiai, jalo pujian dohot parsombao nami. Jahobado, partan obatoat, jala hapur sabtu, apurusata. Ima topik di minggu dihitas darion. Diajari, jala dipaingot dohita ganup keluarga. Asa dibata mata bahen, nagabi hapurusan, jala partan obatoan. Mangulu maganup keluarga, jala toktong satia, mangulahon hatana, marende mahita. Marhite-hite goar nire bata ama, dohot goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Biar mida Jahobado, parmulaan ni habisuhon, maruli hapistaran na sumurong do, sude akan namang lautsa, hot do barita nai, roh di saleleng-leleng na haleluya. Haleluya, Martang yang mahita, ale Tuhan debata, asi maroham di hami, aidang terbahin hami mambahin manang aha, molo soho dongan nami. Di baheni, selehon madihami, roha banua gijang, asa tahu hami, manimbangi, dohot mangulahan lomo ni roham. Say dongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam. Marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
patik dibata di minggu keluarga Darion tersurat di 5 Musa Onom ayat 1-2. Alai ondotona aturan dot uhum akan naung kinonahon ni Jehovah debata munai poda honon tuhamu asa ulahon muna di tano si sulon munai dung taripar hamu tusi Asa marhabiaran ho tu Jehovah, debatam jala diradoti ho saluhut aturanna dohot tonana akan naung hutonahon tuho songoni ho nang anakmu nang pahopum saleleng mangolu asatung hupagajang umurmu. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai porgogoi mahami mangulaon na hombar tu patikmi. Amen. Renungan situasional. Marlas niroha maita ala dilehon dibata tiki naman saya arga bui hita rabdot keluarga memuji pasangap warna marhite minggu keluarga di bagasan tikion saya anggiat ma lamhot jalat tugu keluarga Taganub di bagasan Tuhani Mauliate madiho Tuhan sai paingot mahami mandok jala makatidakon alai anggo au dohot dongaku sajabu ikon Jehovah do olowan nami maragam do akan namasa dohot na naing masa nata adopi di padalan ningoluta rap dohot keluarga alai sada naman say arga si piopta didogani jala dijagai debata dohita pardinggan basa do Jehovah tau partano batoan di ari hagogotan jala ditanda do akan marhaposan tu ibana di patau jala dilehon debata magogo dohot bisuk tuganub na toras asa margogo jala marbisuk laho mangajari dohot pagodak-godak kon yanakon ditongani akahamaolon dohot tantangan zaman nata adopit tikion ale debata sai asima roham dihami jala pasu-pasu hami sai marsinondang bohim mendongani hami hamajuon ni portibion persoalan ekonomi sahid dohot hamaolon mangajari anakon alani pangelan ni jamanon imanata adopi di tikion alai tadalani manguluon di bagasan pos ni rohani Tuhani ingot ma say nadongani ni Tuhatai dohita ale Tuhan patau mahami asalam tang jala togu hami mangadopi ragam ni akka namasa di golunami jala patau mahami mamaritahon hatami tu akka ianakon nami doho tunahumal yang hami pe ima tanda di hasiatanon nami. Firman Tuhan mengatakan, hai anakku, berikanlah hatimu kepadaku. Janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, dan biarlah matamu senang dengan jalan-jalanku.
Inilah kami anak-anak-Mu Tuhan, ajar dan mampukan kami untuk selalu hidup dan mengandalkan firman-Mu. Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu, tuliskanlah itu pada loh hatimu, maka engkau akan mendapat kasih dan penghargaan dalam pandangan Allah serta manusia. Inilah kami anak-anak-Mu Tuhan, mampukan kami menyaksikan Engkau di dalam semua kehidupan kami, terlebih dalam meraih masa depan kami, supaya hidup kami menjadi kemuliaan bagi Tuhan dan sukacita bagi orang tua kami. Debata mangarbo hita, songon anak ni mata, mengundingi hita di linggoman ni habongna, asa eme ni si tambatua, manina parlinggoman di siborok. Debata do silihon tua, luhut mahita rap dot keluarga di parorot. Ema tutu, saya dipasu-pasu debata mahita saluhutna. Amin. Huria ni tuhata, tatopoti madosata nagodangi tu debata, martang yang mahita. Ale debata nami amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tu jolom, huhilalah hami, rikot doa sineroham, disalut hami halak pardosa. Ala ni ido humbahen, na upaserep hami diri nami sedarion di jolom. Jala hupat hatopot hami, tung na jod-jod do hami manimbil sian akadalanmu nabadiai, songon biru-biru nalilu. Sayu unang pabali hami sian jolom, alani dosa nani, aidang di halomon roham hamatean, ni aka pardosa. Alai hamu bawon ni rohana do, lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhon nami, dohot pangaleson nami, marhiti-hiti pangulu nami nasasadai, anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asin roham di hami, marhiti-hiti panindangion, dohot hagogoon iton di patpadia, asa tarapol situ tu rohan nami manjauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho,
bain hasangapon di guar muda badiai. Amin. Baga-baga ni dibata, taringot tu hasesahan ni dosata. Nunga pola hupasisi songon ombun, aka pangalusin. Jelas songon ombun manorok aka dosam. Say mulak mahotuau, ayahu dosi paluaho. Hasangapon mandi dibata na digijang. Amin. Amin. Epistel hatani dibata tersurat di Heber 2 ayat 14 saat ayat 10 walu. Asa songon dak danak partohap di budar do disibu. Gabe sumando dohot ibana partohap disi. Asa marhiti-hiti hamatiani di pasohot ibana sibulusi nama ruhaso mambahen mate. Asa di palua sasude na pinar hatoban biar roha managam hametean saleling mangolu. Ai apala aka suruh-suruhan di sarihon. Poparan ni Abraham ido. Alani ikon gabe dos situtu ibana tu aka anggina asa gabe para siroha ibana jala situa ni malim haposan maradopon debata lau pasahon aka dosa ni bangsoi. Ai itap naong marsitaonon ibana dina terunjuni. Haurupan ibana do akan natunjuni. Ido sahatna martuama natu mangihon hata ni dibata jalan nam upiapsa. Amin. Amin. Tahati dakon ma haporsyaw tai. Songon na hinati dakon ni dong atas haporsyaw di sandok portibion. Rap mahita mandong. Au porsyaw. Ibata Jehovah. Iduka Pergugu rasa dosan natu mopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah nasasadai imana ti dibuhat si Maria naga begabean sianton di porbadia andorang soambuhan
Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguman silatus, na mate terpajal juga di hau pinar silang, na tua tubano toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul siamun di bata Jehoba, amanai pargugu na suatu dosani, disimai banampai mulak sogot tu tanon, mangumumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ton di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria to panelak Kristen akan nabadia, dohot diasasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging halak namamate, dohot diangoluan nasora sudah. Amin. Titing di minggu ta sadarion, ima minggu paopaton dung Epipanias, sada. Ruas napinda. Mamuka sian sadarion tanggal 2 Februari 2025, keluarga Parulian Febriandani Silalahi, Inang Belinda Marlina Deborah Boru Pasaribu, Rap dohot 2 hala yanakonna, ruas wik daerah Waluh Bypass Timur, nunga pindah be haruasona tu HKBP Gading Serpong, Resort Serpong. 2. Naing majalo pasu-pasu parbagason, titing paduahon. Charlie Halomoan Saragi, anak ni Amata Williamer Saragi, tubuh ni Inata Erika Boruritonga, ruas HKBP Sigopul Resort Litong Nihuta, dohot Livia Boru Ambarita, Boru ni Amata Samson M Ambarita Nahinan, tubuh ni Inata Armina Boru Manurung, ruas daerah Tolu Dago, HKBP Bandung. Pemasu-masuan di hari Sabtu, tanggal 8 Februari 2025 di Gereja HKBP Sigopul Resort Litong Nihuta. Tolu, parmingguan keluarga. Parmingguan di Ombason ima parmingguan keluarga. Taradoti do nama make ulos manang pakaian nuansa Batak, ganup poparan nang wek tabe. Lao pasangapon tuhata. Di parmingguanon papungu amplop hamuleteon manang pelean bulanan keluarga ta be dohita. 4. Partangangan Bonataon Distrik. HKBP Distrik 10 Walu Jabar Tendie patupahon partangangan Bonataon dohot launching tahun transformasi di hari Senin tanggal 3 Februari 2025 pukul sia 30 WIB maringanan di HKBP Subang. Borhat do utusan ni Huriata Mandohoti ibadahi. Ima Pandeta Resort Pandita Albenar Silayan Rap dohot sude Pandita fungsional. Didongani Sintua Inang Titin Simajuntak sebagai utusan Parhalado. Bernard Situmeang utusan Siansek Siama, Kristina Situmorang Borusibarani utusan Siansek Perempuan, Dohot Managam Sitorus utusan Siansek Naposo Bulung. Rap Borhat do seksi lansia ni Huriata Mandohoti Bonataoni lau patubegehon endekor. Tatangiakon ma anggiat sipas rombongan didongani Tuhan jala denggan mardalan ulaoni. 5. Partangiangan pamuhai sermon Parhalado. Di hari Selasa tanggal 4 Februari 2025 pukul 10.07 di Patupado Partangiangan pamuhai sermon Parhalado. Nani dohotan ni Parhalado aktif nang dongan saripena. Onom, ulaon khusus di Minggu tanggal 10 Februari 2025.
di Parmingguan tanggal 10 Februari 2025 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Bonataon Huria. Launching program tahun 2025 mengojakkan panitia Pesta Huria dohot Pandita Fungsional Mahasiswa Jatinangor, Inang Pandita Neti Dwi Roma Boru Pasaribu. Pitu, Parmingguan Sikola Minggu, mamuka sian hari Minggu nanengro, tanggal 10 Februari 2025, Parmingguan Sekolah Minggu Nungabe Mardalan Songon Nasomal. Masuk pukul 10 WIB. Maringanan di ruang Sekolah Minggu lantai tolu Gedung Rukan. Tusude natorasni dak danak Sekolah Minggu asa dibuan ma ianak kona lao marminggu. Walu, pertanyaan pamuhai sermon daerah nang kategorial non kategorial. Di hari Rabu tanggal 12 Februari 2025 pukul 10 WIB maringanan di gereja di Patupado pertanyaan pamuhai sermon daerah nang kategorial non kategorial di Pangido Asaganuk Mawik nang seksi Patubegehon Endekor. Sia kartu kewajiban ruas. Kartu kewajiban ruas, 5 kartu panuratan pelean bulanan dohot diakoni Huria Ganuk rumah tangga ruas ni HKBP Bandung. Parhaladowik masagihon kartu ilaos paingoton akka kewajiban pelean ni ruas. Songonima titing di bagasan mingguon tuhat tama mamasu-masu. Vokal grup Siam Sarbumcip. Serta Isian Pajajaran.
Tapa punguma pelean sada A do sada B di bagasan las neroha dot mamuji tua tadebata sian buku ende nomor 450 Yesus,
dameni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita saluhutna. Akadamang dohot dainang hangkin na pinaribot, sudihita na pungunuaing di bagasan tikyon, di natapatupa minggu keluarga, katangihon mahatani debatan natar surat di pesalmen biddu pitu puluh sada, mamuk kamaisian ayat sada sahatu ayat onom. Ujahama dihita. Marhaporusat tuhodo ahu ale Jehovah. Dang tagamon murakahu saliling-lilingna. Say luahon maau marhite-hite hati korammu. Jala palua au. Say paheleng mapinggolmu tuau jala urupiau. Say homa gabe partano batoa diau. Tau inganan bongotakku totong. Nunga pola di parbagaho urupamu au. Ai hodo partano bato aku jala haporusak. Ale de batakku. Sai palua maau sia tangan ni parjahati. Sia tangan ni pargeduk dohot si bahen gugu. Ai hodo pakirimokku. Ale Tuhan Jehovah. Nalom ni rohaku sian siete-hete kokku. Naung mangusad detu hodo au sian bortian. Hodo si parmudu au sian butuhan idainang. Sai hodo totong pujiokku. Ido sa Jehovah do partano batoan jala haposatta. Tuhan adalah bukit batu dan pertahanan. Damang dohot dainang, satu kata yang selalu kita ucapkan kepada saudara, sahabat, atau siapapun pada saat dia ulang tahun adalah kata selamat. Saido parjolo tadok, selamat ulang tahun. Tetapi kita memahami kata selamat itu tertuju kepada suatu kehidupan yang bahagia, yang penuh dengan sukacita, sehat, dohot dapot akka pasu-pasu. Namun kita tidak pernah mengungkapkan bahwa ketika kita mengatakan kata selamat, dengan usia yang bertambah, ada satu kata yang tidak kita ucapkan, yaitu di balik kebahagiaan umur yang bertambah, kita sudah diperhadapkan dengan kematian yang dekat. Itu tahe? Lam tabba umurta lam jonok do hamatea. Alani daksi habirat hamateani. Di balik kata selamat, apakah itu bahagia, sukacita, mendapatkan suatu berkat? Umur yang bertambah memastikan bahwa tenaga kita gugutta, hahipasota, cara berpikir tapi lemur. Ikona kuat tadi. Sahalak atletik di haposon na muludung do di usia 50 tahun di mana tajak musim marbola pasti dohonon di mana nggak mau tua ubah. Ikona kuat na doi.
Di balik umur yang semakin panjang, ikon hati dakonot tado, semakin banyak tantangan-tantangan yang akan kita hadapi. Ide banaidok lam matua hita, lam sotar jalot tado perubahan. Itu satu hukum alam. Ay nga matua ho, daksongon na juluy beholoin na daktar jalotay. Sainaing dope hita percaya diri, songo dia hita naposoi, songo ninang saliling nililing na. Alani akadamang doho dainang buasa hupajolo, madok, songo ni ditongatongan iturpukta. Karena itulah yang ingin diingatkan oleh firman Tuhan di tengah-tengah kita pada saat ini. Molo parpesalmeni naing hati dakonon na marhite-hite biddu 70 sadaun tangiang mangido haluaon sian musuh. Dia mau mengingatkan kita musuh itu tidak hanya sebatas manusia yang membenci kita dan yang kita benci. Alay naing dohonon na akai sedo musutay. Akai sedo alotay. Parpesalmen naing makatidakon isedo pribadi ni ibana. Dia mau mengungkapkan pribadinya seperti apa yang dia tuliskan di ayat 6 itu. Odoau indai bana. Sian haete hokku pe dibortian nidai nang pe ngai tadahuau. Karena itu dari segi iman kita mengatakan tidak ada persoalan bagi dia. Alai dohonon di bana tuh hita di bagasan tikion. Siapapun orangnya tidak akan bisa pernah lepas daripada persoalan. Danak peibana, remaja peibana, naposo peibana, ama-ama peibana, nama tua pe, namora napogos, dakya malua. Sian persoalan ni parnguluon. Alani naing ajaran ni hatani debata hita di bagasan tikyon songo dia do hita laho mangadopi persoalan ni parnguluo taon. Ada banyak orang yang tenang, yang aman dengan persoalannya. Banaro naro mai ninna. Dang barani mana mangalo persoalan narong di tonga-tonga ni nguluna. Dang barani mana malua sa tonga-tonga ni persoalan ni nguluna. Bahana masa bayi mata jalo ninna. Tetapi firman Tuhan mengingatkan kita pada saat ini bahwa setiap manusia yang menghadapi persoalan hidup itu tidak akan pernah mengalami ketenangan. Dangadong jolma moloro persoalan di tonga-tonga ni nguluna gabeso nang iban. Alai songodia do hita manada persoalan nadong di tonga-tonga ni ngulutak. Mazmur mengungkapkan saya yang setia pun menghadapi persoalan. Bagaimana setiap orang yang tidak setia? Bohado parpesalmeni mangadopi persoalanna songon sada na porsea ibana jala bohado sahalak na so porsea mangadopi persoalanna om mana naing taida hamuh kamang. Karena manusia yang sukses dan bahagia bukanlah manusia yang meninggalkan persoalan begitu saja. Tetapi manusia yang sukses dan bahagia adalah yang mampu
menghadapi persoalan hidupnya. Alani ahado upang nanaing si jalota. Moloboy do hita mangadopi monang di tonga-tonga ni persoalan. Na taadopin waing di bagasan tikyon secara umum na terjadi di tonga-tonga ni ngoluta. Ay persoalan na taadopin waing dakulam masalah persoalan di darat ni. Ususan naman waing adopat masalah persoalan ni udara. Ay molo persoalan darat, buidu behiba paju pangbuhi. Alay anggo persoalan udara nuaing, dang buhi ta paju pangbuhi, alay buhi ta tarimas. Ima faktor ni teknologi sonarion. Jolmado na marbaday di medsos alay dohot tita mardusa. Jolmado na bahagia di medsos dohot tita mardusa. Jadi maragam dunwa yang natadupi persoalan. Karena itu firman Tuhan selalu mengingatkan kita untuk memakai iman kita. Seperti iman yang bagaimana supaya kita mendapatkan mahkota kehidupan itu. Amanginang bodora menarik cerita di tonga-tongata. Itu menunjukkan keterbatasan kita dalam segala hal. Dan itu menunjukkan suatu kerinduan kita bahwa Tuhan akan membuat jauh lebih baik hidup kita dari sekarang. Dengan hari yang akan datang. Alai persoalan sedirita hamwa kamang dotinang dung tarpasu-pasu hita dung dipasu-pasu debata akan niulatai mamaki dak pola libat tonot tabe debata itu persoalan. Kita tidak peduli lagi dengan berkat yang kita miliki itu kita libatkan Tuhan apa tidak. Alani unang tatagam akka tantangan ni parnguluta musuta roho lansian luar ni diritaon alay gumudang dunwaing musutay rosia dirita sendiri idoy ba na di paingot hata ni debatahi ta ditikyon dang maluang ulum sian persoalan bahwa hidupmu tidak lepas dari pergumulan dan persoalan hidup. Alanido di bana di paingot hatani debatahi tamar hidayite sada Petrus 5 ayat 8 sadar dan berjaga-jagalah lawanmu si iblis sedang berjalan berkeliling. Lau madok holong rohana tuho. Ay na mau taot don waing alomuna si polisi. Debata madokoni alota. Aleang go si polisi dohonon na dohita haholongan ni rohana. Kekasihnya. Sehingga kata kasih yang dipakai iblis itu yang senantiasa melemahkan iman kita. Hagogoon ni holong ni si polisi do nagabe pauduk korohata. Angkunak kini rapot Tuhan Yesus pakai ulaumu. Alay di tonga-tonga ni pardalan ni ngoluta dang boy tabereng. Ay na mau taot do alomuna si polisi songon babiat na marawang mangalului si boditonna. Mangalului si bodutonna dan si dongananna. Karena itu firman Tuhan mengatakan sungguh sangat luar biasa.
Songo dia do balgani akasi taononi molo tabayakot do hamu akamang do tinang marhite-hite hatani debata di bagasan tikion molo dipaingot hatani debata hita padamu ya Tuhan aku berlindung ninna ahamanaro ubahen natahatahon ahamanaro iban nata suarahon padamu Tuhan aku berlindung. Pola do di dok parpesalmeni di bagasan tikion engkaulah menjadi batu pertahananku nina bukit batuku. Dilului ibana nagumogo siya tonga-tonga ni portibion nagabi pakusat deana ala ni balga ni sitahonon na ni adopan ni bana jalaido di hati dako ni bana marhite-hite pesalmen 120 sadai. Sai mangaranapi do mataku siat dologi sedia do ron waing pangurupio tuau. Dari mana datangnya pertolongan? Alania mo kamang jamot tita. Di tonga-tonga ni persoalan ni parnguluoni do berengot ta ise do dongata. Ise do alota. Di situ kita bisa melihat di mana perbedaan manusia dengan Tuhan. Di dok songonon bahwa manusia itu di masa sulitmu kamu tidak hanya diuji oleh keadaanmu, tetapi di masa sulitmu, kamu diuji oleh dirimu sendiri tentang memilih siapa teman dan sahabatmu. Di sido inna hita madapoton mamilit akka ise dodongatta di tonga-tonga di portibion. Di masa sulitmu, kamu tidak hanya diuji dengan keadaan, tetapi di masa sulitmu itulah kamu diuji siapa sebenarnya yang mendampingi dirimu untuk mengatasi persoalan hidupmu. Alai cupangmu ma di tonga-tonga ningolum marhite-hitur pukta di tikion. Persoalan hidup membuat kita sadar, rupanya ada sosok seseorang yang selalu diam-diam yang menolong hidupmu, itulah Tuhan. Tak pola perlu Tuhane gugu-gugu suarana lau paingot tok kita. Alai tahatidak kumma di bagasan tikion. Tuhan yang hadir diam di dalam hatimu, naing tadaut tamai dada marhite-hite gugu dohot pikirata. Alai ikum marhite-hite hapor siaut tado. Songon na ni hatidakon ni parpesal menon namadok marhaporusat tuho doau. Padamu ya Tuhan aku berlindung. Jadilah bagiku gunung batu tempat berteduh. Molodidok, gunung batu itu bukan asal sembarang batu. Alai nabui doi gabe mabaik kita sonang sia dia betaho. Ai hodo pakirimoku ale Tuhan Jahubanin. Sebab engkaulah harapanku. Apa yang kita harapkan dari Tuhan? Ini mungkin sudah ilustrasi yang biasa yang kita dengar, akamang. Nggak sudah kita yang memakai transportasi darat, laut, nang udara. Ketika kita naik pesawat,
Mungkin kita tidak mengenal pilotnya. Alai holan lau holan manur tiket tita ngapos rohata ikos sahat tita tujuata. Dang masih ada kita doho pilot nai. Ate nang pe babua guarna. HP di tonga-tonga ni ngulutang. Ngatatadda de bata porsia hita tu de bata. Alai jot lomos sita. Ini yang menjadi persoalan. Kita bisa sampai ke tujuan dengan transportasi yang kita naiki, yang kita pakai. Menghadapi badai yang luar biasa. Tetapi ada Tuhan yang kita kenal, yang kita sembah, yang sudah memfasilitasi hidup kita. Terkadang kepada Tuhan itu pun kita ragu. Tikos doi ati akamang, jok doi. Alanido di bagasan tikyo ni banda di paingoti. Bohado hita mamake de bata Jehovah gabe partano batu ajalah haposata. Tuhan adalah bukit batu dan pertahanan kita. Di tikyon, di natapatupa, minggu keluarga. Dang nama buat diri tabihita kamang asa manada Kristus. Alai nama nugu-nugu ya nakota dohita generasi ta. Kita saat ini beribadah minggu keluarga menuntun anak-anak kita untuk mengenal jalan kebenaran itu. Untuk mengenal Kristus sebagai juru selamat itu. Firman Tuhan satu-satunya kebenaran, suluh dalam kehidupan kita. Itu yang mau kita wariskan kepada anak-anak kita pada saat ini. Asa boha, asa unang hita marlomo-lomo mamuzi de bata. Akamang dohotinang na baru-baruan adong dosa dahala Kristen nahu parekeli Roma tu kantor ni huriata tidok masongonon au di gereja odoin na bana alay naing manguli anakku tuburu ni hagabibi alani pakaluar majo surat maluani anakku ina. Udok matu ibana. Manang nabuhape dohonommu tak terpatupa gereja hagabibi. Di gerejaku hatok doi pakaluaronna. Ini bukan soal masalah bisa atau tidak. Tetapi ini adalah soal masalah tanggung jawab iman. Dang leonok kusura malua tuna sonia jaran ni huria hagabibi. Itulah keadaan hidup kita pada saat ini. Ketika kita memuji Tuhan hanya mencari kesenangan, maka untuk generasi kita itu apalagi yang mau kita wariskan? Jangan dong benata warison. Asing sian hata gampang dosudi. Memang pada saat ini gampang semuanya. Allah wadubi hami dorong sada suku-sukun sian anak kota berguru malua madau songonon. Amang kalau sidi rupanya, kalau tidak sidi apa enggak bisa kawin? Udok mak. So mereka tidak ku kapor siau, pihu idu homer pahupuhoniku. Ya kata mamaku itunya enggak perlu siri-siri bisanya menikah nina. Jadi hudok mah mulak majoho baim majo muse komit mission na tua-tuam
Buasa isuruh ho maka tidak ko marsiajar maka tidak ko kaporseao. Buasa disuruh. Karena belajar menyaksikan iman itu adalah tanggung jawab orang tua yang estafet. Siap pedidion satu nama tidak ko kaporseao. Alani argado di hita hatani debata. Ido ibanda di hati dakon hatani debata di bagasan tikyon jala si memehonon na tuhita. Bahwa firman Tuhan itu menjadi bekal hidup kita yang menuntun kita. Laho maka tidakon hola debatado nagabe partano batuat. Nagabe haposat. Saya yakin setiap keluarga Kristen pada saat ini kita nuaing ruas ni HKBP di bagasan tikyon di namar ibadah keluarga kita naing hati dakonota na parjolo sahali molodumpe marnuansa batak kita dianjurhon unak pola maila hita mamakai alanyaha ikon argado berengotta budaya batahi songon filosofi untuk menyatukan kita. Hati. Jala Yahudokko namang sudah banyak generasi muda sekarang yang berbalik arah untuk kembali mengatakan amang bui dululuammu rokappu halak batak bui dululam murokappu naruas ni hagabibi ngagudang namulak muse maka tidak kosongoni alay tong dope tong nasoadong ate. Itu bisa kita pelajari. Alanino di bagasan tikyon masay argadoi laho ajarata tu anak kota. Perlu doi dang malua siya tonga-tonga ni huriata. Nang penuaing huriaido na manodangi. Habatahotay. Asaboy totong mangulu habatahotay. Karena itu mari kita terima itu. Suatu saluran berkat Tuhan, fasilitas ni debatado tuhita budaya batahi, lau pasadahu kita. Alai di leo debatama muse artano marga tuhita lau pamorahu kita imahatana. Hatani debatado pamorahu kita tidak ada kata rugi apapun kita lakukan kalau di dalam Tuhan. Amin. Alani hati dakumah. Ganup hita nuaing maka tidakon Jehovah do siuluan nami. Amin martangyang. Mau lihat madi oleh Tuhan. Nunga di patol haso hatam tuhami di bagasan tikyon. Marhite-hite panindak ni naposom di parpesal meni. Nang pe porsia hami huyuto kami ho. Gudang doa ka marah si boluson nami. Gudang doa le Tuhan namar sogoni roha. Jala si patatarucud dohami. Gabe hami nggodang marsogoni roha. Alay di paingoto hami di bagasan tikyon ale Tuhan. Musu nau balgan waing ima diri nami odo ale Tuhan. Allah marhite-hite diri nami odo puhati dako kami ale Tuhan ahama narumiko di hami ima nanaing si haholongan nami ima si haluan nami dakku hasiati hami ale Tuhan holong niroham di tonga-tonga ning ulu nami. Alani marhite-hite hatam di bagasan tikyon nunga di paingoto kami holan hodo Tuhan nami nagabe partano batoa jala haporusan nami. Di homa hami, homa di hami. Homa maringana di tonga-tonga ning ulu nami jala hami maringan.
di tonga-tonga ni roham ali Tuhan. Asa di bagasan hagogo on lo asom muhami madala ni ngulu nameon. Alam molodung do di bagasan gogo nasyakoy hami ali Tuhan. Marpanidangion marparbui nasitong mahami. Disodo kami ali Tuhan rap dohot aka keluarga nami be. Ianakon nami natoras jongjong dia do pammu. Marsopa kami ali Tuhan dia do pammu. Asa roho mamasu-masu kami. Alani jalo matangyang dohot pamujian nami. Jalo pilihan nami ali Tuhan di bagasan tikyon. Jala tangihon kami marhite-hite hauduhon ni ganup roha dohot pikiran ng keluarga nami be. Mauliate madiho ali Tuhan pargugoy kami palua kami si anak kapangujunan na huadubi kami. Jala surutod demi mangalihon gugo di kami. Asal margogo kami ali Tuhan mangalo aka hisap-hisap ni pardagingon. Nanaing mangelailah kami. Alani loas mahami ali Tuhan gabisada yanakom mo. Sise sa akadusa niaka namakosomi kami. Jala sibuat dame tu akka namakosomi kami. Laos pasu-pasu mahami di bagasan tikyon ali Tuhan ruas ni huriamon namarpungu hami di bagasan tikyon. Paborhat mahami di tonga-tonga ni ngulu nami marhite-hite hati gorad dohot hasit tongami di bagasan pasu-pasum na sumurungi. Lehon sihol ni roha di hami asa totong ali Tuhan dang masohot partikian nami mamuji ho. Patuduhon holong mudohot huasom. Tua karuas ni huriam molotung adong namar sahid di bagasan tikyon pamalu malay Tuhan bu sahid siya pamatang nasida molo adong naholso asya kami alani parnguluon pardagingon urupi ali Tuhan tarlumubi di akka ruas ni huriam akka naposo nasodapotan parkarejuan nasodapotan sirokap ni todni. Patuduhon ali Tuhan, ulaon nasida, sirokap nito di nasida nasa hapor sihaon, na masihaolongan. Di akaruas ni huriam, naso dapotan dope ali Tuhan, di parbuy ni parumatanggaon akayanakon, porsia dohami. Napakulingam mo do nasida marhite-hite todim tod di porbadiay, asa marpos ni roha nasida, napakyomu bortian ni keluargai gabi dalan ni pasu-pasum mangalehon di nasida akka parianakon. Ramoti mahami di parsauran nami di tonga-tonga ni huriam. Urupi kami ali Tuhan. Unang kupangasahok kami akka gugo nami pikiran nami di tonga-tonga ni huriam, di parsauran nami, alay asa marhite-hite tod dimima ali Tuhan. Lam huhasi holi hami parsauran nami rabdohoto. Ay di tonga-tonga ni huriam moddo. Dapot tami pasu-pasum na sumurungi. Alani ali Tuhan, ape hom matangami. Mamasu-masu hami. Ramoti hami nang dinanaing bulak kami di bagasan Kristus Yesus. Amen. Tapuji Tuhan tamaret dehita hut ma tapasahat piliata. Pilihat dua dohot pilihan bulanan keluarga.
bege hatani debata. Nungata boto be lomoni rohana. Si ulahonota di bagasan ngolut tabe. Dohot keluarga tabe tarlumubima di hurian itu hata. Alani borhat mahita tumopot ulaot ta siganupari. Pos maroham. Donganan jala parguguan ni Tuhan idoho. Ingot manidok ni Tuhata. Say na donganakku dohamu aria dohot borngin. Pasu-pasu okku akka nama masu-masuho. Jala bura aku nama buraiho. Binabasar mahamu samahamu akaparasi roha masih sesado samahamu songon panesan di debata di dosamu na di bagasan Kristus ingot mahatana namadok Jahobado partanobatuatta jala hapurusata. Disondo kami jonjong di hadapanmu Tuhan, maka tindakon. Alai angwau dohot dongaku sajabu, ikon Jahova do uluan nami. Tapasahat mapiliat tatua adupan ni debata martang yang mahi. Ale debata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut sileo-lehon na denggat dohot nasau libasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasyak kami pilanon pati bulon na rajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami godang ni sileo-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami na di banua gijang sa pinarbadia maguarmu, sa Roma harajonmu, sa isaut malomoni roham di banua tongon soon na di banua gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sa isama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardo sa tuhami. Unak kami tugiut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amin. Selamat hari Minggu Madihita saluhutna.